Ufanelwe yimpetho, uyinkosi ephakamileyo, uyinkosi enkulu. Akekho ofana nawe. Baba wethu nabakwethu, usimemele Nkosi yokuba ibandla lakho ukuba limise aba Nkosi. Baba wethu ongcwele, ubongiswe ukubonga kuThixo ophilileyo. Father, we thank you. We glorify your name, Almighty God. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu, injongo yakho ke mayifezeke Nkosi ngokuba khona kwethu lakho. Oh, liphefumulele Nkosi yamakhosi, uvele njengenkosi. We thank you, Jesus. We glorify your name. Siyabonga, thetha Nkosi ngezwi lakho. Thank you, Jesus. WaseNazaretha, siyabulela Nkosi kakhulu. Uphi nomhlobo onje oJesu? Akekho. Akekho na. Ongaphilisa yena ke, izifo zethu. Akekho na. Akekho na. Uphi na ke? Uphi onjengoJesu? Ekamshiye yena ngeke asishiye, omethembayo yena. Akekho. Akekho. Ekamshiye yena ngeke asishiye, omethembayo yena. Akekho. Akekho. Masithathe ithuba sibulise kuqala ubishop wethu osuka apha ubambiso. Sibulise okhethekileyo, simshayele izandla umntu owazala into efana nalo. Shaya izandla kakhulu egameni leNkosi. Siyabonga, sibongele mfokabambiso ukuba ube nethamsanqa yokukwazi ukumkhomba umntu okusalayo ngexesha elifana nelo, ukwazi ukumkhetha phakathi kwabantu umntu okuzale ngevangeli. Masimshayele izandla umfundisi ubambiso. Siyabulela, bathandeka kakhulu, sihloniphekileyo. Sibulise umfundisi tata ubambiso nowakwakhe, abapostile abakhona, i-fivefold ministry yonke. Banaye kwa le ndoda ndiyazi kangako, iyandazi yona. Ndithi kulo mzalwane, ndaqala ukubamba isandla sikamfundisi ubambiso emngcwabeni kamama wakhe, ukumazi. So umuntu onjalo akwethembe engazange akubona uhlangane, akwethembe ngepulpiti yesingcwabo sikanina. Bekhona abantu ahambe nabo, waphila nabo, nabazi kakuhle. It is very difficult kwenziwa zethu. Siyabonga uThixo kakhulu ngepulpiti lakhe ngale mini efana nale enjengale. Andisiyena umuntu olula, andisiyena umuntu ophethe imessage ethandekayo, umuntu orhabaxa. Andisiyena umuntu othanda olomthando nje. Namba bekuthiwa xa ubizwa, bekuthiwa khetha umyalezo ongawushumayeli ebantwini, benye ndiwukhethe lo ndiwuphetheyo. Ukhona umyalezo ondinowunikwa, uqonda uba lo ungandenza ndibe nabantu, kodwa lo uba njengokubiziwe kuthini umyalezo unikiweyo, kuba xa ubizwa uyathunywa. So xa uthunyiwe unothi ndiyaphaya, uthi uthunywe ntoni, uthi andazi. Uyasabela kulo kuthumayo ukuthi mandiyokwenzani phaa, then akunike into akuthumayo. We are differ singabefundisi. Ake sithi isandla zethu. Awubengathula. Bengathula. Akushintshi. Akushintshi lutho. Ungithandile. Ngithandile. Esiphambano. Ndichasiwe kuba ndiwakwaxinana uJesu ngo-1994 ngoJuni enyangeni, ngabantu abandifumanayo enkosini, ndasindiswa. Khonzela ibandla elikhulu likaseFaith Mission, ndakhonza e-Assemblies of God, lapho ndaba ngumfundisi khona. 2021 ndapromotwa nguThixo wokuba kube khona umntwana ozixhomayo, abhale ngegama lam lelomfazi uba ubulewe ndim. Kwanyanzeleka uba ndiyishiye i-Assemblies of God, ndikhethe phakathi kobizo necawe yasekhaya, ndilandele i-calling yam. That's why ke ndihamba nemovement ebizwa ngoba i-Back to God to Christ movement. It is not a church. I'm not planting, I'm not planting, I'm not planting, I'm not planting. Yalicawe, andithunywanga kwelusa abantu njengomfundisi ubambiso obashumayeza, phinde kufuneka uba mabakade uthunyelwe umyalezo endawufumana, umyalezo wokwakha abantu abangaphandle nabangaphakathi. Preaching the kingdom of God, dying without any people following me. Ngachuza. It was not easy. It was not my plan to leave the Assemblies of God because of my ministry. But I chose to follow Christ more than to follow Assemblies of God. Now ke ngizofunda ke izwi lenkosi, bathandeke, ndiyafakaza kunjani ngesebenzana zethu. So uNkulunkulu ke wayesendipromota. I was the one, uNkulunkulu, ngoba imina owayingcwaba laa mntwana wasixhomayo, imina owayeshumayela emngcwabeni umntu wambulalayo. So indoda ngathi kayijonga indoda eseyivele entweni ezininzi. That's why I'm preaching the gospel without any compromise. Ukuthi la ndivela khona, ake sithi izandla zethu. Ndiyamthanda ke uNkulunkulu kakhulu. Ngibonga unkosikazi mfokabambiso. Xa ungumfundisi funeka ugade unkosikazi anga-overtakewa ngamarhamente, uzibone sowuandamayina umkakho. Uxabise kakhulu amakhosikazi asecaweni. Ibandla limfuna umfazi, lifuna umfundisi. That's why imitshato yabefundisi iqhekeka kakhulu. Ibandla ngomnye umzi, umfazi wakho wesibini. Never take your first wife ibe semva. Umuntu okwenze wayile nto yiyo namhlanje. And if ulandele ibandla wabeka inkosikazi kusasa uzuba nayo. Nomzi awuzuba nawo. UNkulunkulu mayisakhe ibandla akaqali ngebandla, uqala ngomzi. Ukuphila komzi kamfundisi, komtshato kamfundisi kuzophila ibandla. Ukuphila kwebandla kuzophila isizwe. There is one thing uSatan ayi-attackayo qha. It is not the church. If you are weak kwifamily yakho, you are strong in the church. USatan seqalile ukukusebenzisa. Because abantu obakhokhelayo xa ungumfundisi ongemanga kakuhle emtshatweni, abasoze beme emitshatweni abo bantu. Now it is useless uba khona kwebandla endaweni, but umzi kamfundisi ufile. Let us speak the truth. Once uchitheka umtshato kamfundisi, ifana ukuchitha icawa. Ngalo lonke ixesha mfundisi uMamiso, xa ufuna ukuphumelela le nto, I learned this thing when i-Assemblies of God ishumayele national. Ufuna ukundazi, undazi nge-Assemblies of God. But when sineka igama lam, everybody left me. When wonke umuntu wayeseduze kwami, I was alone with my wife and my children. I say this word with this experience. Unkosikazi wayeqale nam phantsi, wenyuka nam, icawe yandibeka, yandibona ndakhiwe ngulaa mfazi. Waphinde wasala nam, saphinde saqokelela iipieces zethu, senyuka nazo sobabili. Namhlanje sime sobabili, bashawuta ngapha, buya buya, uzani uyandibek. I said I'll never go back. Indlela esendiyihambile andiyiphinde, ndiyiphinde ndiyihambe. I'm not a follower of a people. I'm the follower of Jesus Christ. Now sithanda ibandla lifuna umuntu oloko ema ngaphambi kwalo because ithemba nguwe ohle. Amabandla lalinabantu abaninzi abangathathi ntweni, laqasela uba lona alinanto. Wathi uPawulos xa esaba izitya zabantu abazawunceda, walikhuphela ngaphandle kube sithi lidinga ukuphiwa. But uthi umbhali, njengoba lilihluphekile noxanduva lwalunalo okanye nemicelimingeni yeli bandla yayingafani namanye amabandla. Ngawufunda vesi ngasentla, lithi iBhayibhile lalihluphekile, lalilingwa nokulingwa, lalijikelezwa ziingxaki ezininzi. Kodwa umbhali uthi nochulumanco lwabo bantu lalulingana ncamashi nezinto ezibahlaselayo, kuthi babekhonza uThixo kungekho lula empilweni yabo, kodwa aba bantu babevuya njalo besokola benjalo. Abantu abafela kuso ifavor kaThixo yayibenza bahambe phakathi kwembandezelo. Abanye abarhoxayo xa behlangana nazo, aba bazalwana babekwazi ukumelana nesimo. Siyathandaza, kuthiwa ke banyanzelisa befuna ukunikela, besithi sivumele pho. Wathi senze njengabanye. Uyazi ebandleni ungam-undermine umntu ongenanto, uhambe nomntu omazi ephangele nemali, kanti eyona mntu ozokubulala ngulutho unento, oyena mntu ozokwenza ufike endaweni ungenayo. Jesus. Abangena benento, khangela bephefumle ngenayo, because bayingozi abantu abangena bethwele. Kunabantu abangena ngathi abalutho. UNkulunkulu akajongi ilaba, ujonga lokho kudelekile. Hallelujah. Oh, Jesus, Jesus. Alibonge igama lenkosi. Now ndifuna uvesi number 5, siyathandaza ngaye. Ithi iBhayibhile apha, baqale elibandla ngokuba lizinikele siqu enkosini. Bathatha abantu abakhokhelayo ebandleni. Ukhokhela abantu abathathu wena kweli bandla ulikhokhela, ukhokhela abantu bona bathanda inkonzo ke, bazoyilwela inkonzo, bazawumelana na yonke into engathi ilwa nenkonzo, bazawugada igama lenkonzo lingathukwa, linganyeliswa, abanandaba noJesu. Oh. Abantu besibini nabo ngabathanda wena. UJesu abamthandi, bazinikele kuwe, babaye babathi, "Mfundisi, naphi naphi uyakhona, siza kuso." Asu Jesu. Bayakwazi uyincama imali yabo, bakuse kuyo yonke indawo oyifunayo, kodwa uJesu wakho nemeseji yakho abayifuni yona. Oh. UJesu wakho nemeseji yakho abanandaba nayo, kodwa wena bayakufuna. Laba bantu bamelana nevision onayo, thandiyo. Hallelujah. Ubona ngaye ngabantu, libandla lakho eli. Jesus. Futhi aba bantu basupportive. Xa uvutshelwe naxa uhluphekile, bazaveyila nezinto zabo. Jesus. Oh. Akuthanda kakhulu. Three, kukho abafundi bakaYesu. Hallelujah. These people ekuthiwa ngabafundi bakaYesu bahamba slow to support a pastor. Oh Jesus. Abafundi bakaYesu bahamba kancinci Oh Nkosi when it Jesu. comes kufanele baxhase lo mntu ukhokhela. Hallelujah. They follow Christ, Hallelujah. but abagijimi njengaba. Hallelujah. They pray for your pastor. Hallelujah. Bathandazela umfundi. Yabona laba engikhuluma ngayo baphulaphula uNkulunkulu. There is a stage Jesus. awubizwe nguThixo, oyekwa nguThixo, usafarishe, bekhona abantu bokukunceda, then uNkulunkulu avala umthombo esakha icharacter yakho, because if you have ezi zinto ngoku, ziza kubulala into once ube nazo ngoku. Jesus. Now ubiziwe, you compare utata uhamba ngeBenz, then you force your church ukuze ufike kulo mgangatho wakhe. You don't know uhlule phi ukuze afike kule ndawo, because any impumelelo from God, there is a story. UNkulunkulu, bafowethu notata bam, uma ekubile khona uNkulunkulu akenqiki ukubhukuqa izinto nazo, azibulale zonke zikathixo. UNkulunkulu ayibizi, because uNkulunkulu ayibizi, akafuni ukuthi xa uncoma uthi, "Ndizenze ngokwam ezi." When God efuna ukwenza izinto ngawe, uthi xa usithi, "Namandazi." Yebo. Jesus. UNkulunkulu akakuvumeli besezintweni ungekafiki evuthweni. Jesus. Before uNkulunkulu akudedele funeka akwenze uvuthwe. Hallelujah. UNkulunkulu usebenza ngabafundi bakhe ukwakha inceku yakhe. Abafundi bakaYesu ngaba bakuLuka 9 verse 23 ukuba ubani uthanda ukundilandela makazincame. Jesus. Oh. Laba xa bekwenzele into bayakuyala, mfundisi please ungandisi benze into bathi mfundisi kaloku ndiyafuna ukuncoma kwenzile ibandla lasi. Oh. Ibandla funeka lasi. Jesus. And uma kwenzekile kwakhona isingcwabo esibili kwabhujelwa ngathathi intweni wabhujelwa emva loso ubeka isingcwabo as a pastor eyondliwa ngaba ongekho kwaba bakaJesu okwaba bakho you choose ukungangcwabi kwabo abahluphekayo. You go to kulo you forced ufoswa yinto ayenzayo. Hallelujah. It is a threat. Yonke into ozoyenza ebandleni suqala uzinikele kuthi analo Kristu. Oh Jesus. And if abantu bathanda wena kakhulu but uKristu abamthanda, pray for those people. Hallelujah. They will kill you. One day they will kill you. Oh. Yesu baya kukuwola kusasa. Jesus. That is why sinabantu banamhlanje abasindisiwe abathi xa kwenzeka into ebandleni engathi ayitsho kahle, they go to Facebook and baplaka ibandla ngamanyala ngesithiwa simbi because against us. This is not a member of the churches. Asona amalungu ebandla. Hallelujah. Lawene kumzimba wenkosi phandle. Hallelujah. Oh Jesus. Uba ubaphoxile bazokweneka ehlabathini. Oh my God. Uma kukhona into obaphoxe ngayo bazohlekisa ngawe nabakho. Oh. Hallelujah. One funeke baqale unwatyiswa ngumntu ojoyina ibandla. Hallelujah. Sikunwatyiswa ngumntu ojoyina icawe ungasazi isitori sakhe noKristu. Nkosi Jesu. Because these people abajoyina njalo bejoyina icawe njalo kodwa indaba kaJesu ingacacanga. Jesus. Bajoyina inkonzo njalo bayanda uma befana uJesu akekho emlonyeni. Oh. Yo. Laba bathi kabefakaza emlonyeni nokuJesu akaphumi. Kuphuma mina ngiyabonga baba. Jesus. Ngiyabonga dada wafika ebomini bami ngatshintsha izinto. uJesu akekho. No. One day they will kill you. Hallelujah. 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 Abaveli phandle abantu abadestroya amabandla namhlanje. Hallelujah. Abaveli phandle abantu abalimaza umzimba kaKristu namhlanje. Hallelujah. They know Jesus. Hallelujah. Yabona? Yabona ukuthi wasiyayenza. If you don't trust your wife, usenkingeni. Trust your wife. Abantu abakwaziyo ukuthi inkosikazi xa ndifikile bathi inkosikazi bathi tata sicela wena umama simcele batsho bengamakhosikazi bethi abayicela inkosikazi batsho bacela indoda then ube sewuhamba nawe nenkosikazi ethi ayimfuni umkakho. Uyokwenza i-counseling unkosikazi okuxelele nje emhlebeni nje uba utata le nto iyimfihlo ndicela ibe nguwe, cela phefuna aba babiziweyo, cela wena ubiziwe, unkosikazi ubiziwe. Automatically. Le nkosi esenditshate ngayo ityisela. Kangaba umntu onamandla indim. Unkosikazi wam. Yho, yabona bamisa le nto ndiyiyo yintombi endayitshatayo mani. Jesus. Yabona le ntombi endayitshatayo. Xa ilila, ilila. Hallelujah. Ilila, ndidiniwe, ndilele, ndivuke ilila. Hallelujah. Ilila. Jesus. Ithi yiba nesidaka sakho. Itsho ndithi yiba nesidaka sakho. Ithi Thixo, ingafeyili into yakho. Hallelujah. Hlonipha umntu otshate naye mani. Ibandla limele kumhlonipha unkosikazi womfundisi walo. Futhi limgade limthande. Hallelujah. Limnakeke limenze abe special. Hallelujah. Even nakumyeni wayo. Ah, Nkosi. Because laa nkosikazi ithwele. Inezaze zinto nizanazo zibelekwe yilaa nkosikazi. That is why uNkulunkulu engakhethanga nje ekhethe yena. Ukhethe into weak. You are weak as a man. So ukhohliswa i-anointing. But your ways is very strong. If unkosikazi omthembanga, if endlini inkosikazi yona, cela umthandazele. Iyasinda mani le nto ndiyiphetheyo. Ezinye izinto zithetha umfazi akabuzi uba yintoni, itata uba yintoni. Unkosikazi uyifuna indoda ingena. Namhlanje utata noba ikhona into emsindayo. Jesus. Uthona ngapha uthone ngapha abantu besonto bafuna wena ushumayela. Umfazi akakufuna ushumayela. Uqwalasela ungena uvutha ugcwele uThixo athi khona into ekuphazamisileyo. Nkosi Jesu. Luhlobo ke ndithetha ngalo lukaKristu. Lulo olukwazi ukugcina ababiziweyo bephila wabo. Olu hlobo olukaKristu lilo olwenza ibandla neholiness kungehlukwana. Hallelujah. Ohlobo ukuze umfundisi aphile abe neholiness nebandla libe ngcwele, iintombi zibe ngcwele, iintsizwa zibe ngcwele. Amen. Kukho luhlobo lukaKristu kweli bandla olukhokelayo. Hallelujah. Responsibility yokuqala ndingena kuzo ndiyathandaza. Basinikela kuKristu kuqala. Responsibility yokuqala ithi umfundisi funeka um-appreciate. Xa u-appreciate umfundisi u-appreciate nenkosikazi yakhe. Amen. Incwadi yabaseTesalonika bokuqala kuchapter 5 verse number 12. Andizuyifunda. Umfundisi uya-appreciate. Appreciatewa umfundisi libandla. Umfundisi yenza into yoba likwazi uku-appreciate ibandla. Funekanga lili-appreciate kube linyanzelekile. You work hard. Uyasebenza. You take care yaba bantu. You preach the original gospel. You preach Christ ebantwini more than anything. Ushumayela uKristu kwaba bantu. Uthetha inyaniso, ushumayela ifavor ubabalo olungahambi lodwa, oluhamba nenyaniso. Because iBhayibheli lithi ubabalo nenyaniso lweza ngoYesu, not ubabalo. Don't preach grace without the truth. Because abantu benza izono, bethi sikwi-grace nje. Sibe nabantu abasibandle babalekele kuyo. You need into yoba sikline ebandleni so that abantu bangabaleki phaa badibane nolewu balapha. Jesus. Jesus. Kuyaklinwa ebandleni. Hallelujah. Kuyakhuzwa ebandleni. Amen. Kuyakhuzwa, kuyayalwa. So ibandla funeke limotivate, lim-encourage umfundisi. Point number 2, uyam-encourage umfundisi wakho. Awulwi nomyalezo kamfundisi. You encourage your pastor. Hallelujah. Mfundisi siyabonga. Hallelujah. Siyabonga. Jesus. Yazi le nto uyithetha mfundisi endixakwe sizinto. But inyaniso ndinika yona indakhile. Amen. Encourage umfundisi. Jesus. Umsebenzi wakho u-encourage umfundisi. Owesithathu, you pray about your pastor. Eyona yona nto enkulu ke le. Mthandazele. Ungekaniki izinto zakho ukuthi incwinele. Be worried ngento ndiyiphetheyo. Jesus. Ngoba xa ungathandazi ngomfundisi wakho, uyamhleba umfundisi wakho. Jesus. You gossip about your pastor. Nkosi Jesu. Xa ungamthandazeli umfundisi uzomhleba, uzomgxeka, uzomthuka nabamthukayo. Hallelujah. Hallelujah. But because umfundisi ngumntu. Umfundisi ngubani? Umfundisi uyehlelwa zizinto ezikwehlelayo. Okanye ndimntu ungazange atshintshe, natshintsha nini? Nazingilosi. Umfundisi sizawufika kuloo point apho. But pray about your pastor, mthandazele umfundisi wakho, mthandazele. Yiba nexhala ngomfundisi wakho. Cinga izinto ezirayithi ngomfundisi wakho. Susa khalale nemali yakhe. Kodwa msuse. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Suse mntanam, suse. Uthi xa ulambile, uthi tata kunywa ndilambile. Ukhangela omnye obiziweyo. Uthi asidli. God, Jesus. Sihlangane thina sibiziweyo. Othi osephumelela anike lungekaphumeleli. Athi mfondini masikhuze. Umsebenzi wethu ukhuza. Hallelujah. Umsebenzi wethu kuyala. Jesus. Izinto zethu ayizozebandla siziphiwa nguThixo. Make no mistake, umzi wami ndiwakhelwe nguThixo. Hallelujah. Andiwakhelwanga nguwe. Unikele ugqutywa nguThixo. Oh, Jesus. Wena soze wenze nto uThixo angakubona. Hallelujah. Le moto endihamba ngayo ayoyakho yeyam. Oh, Ndiyiphiwe Jesus. nguThixo. Ndizosumela intando kaThixo. Ufihla umnikelo wakho. Ndisumela intando kaThixo. Uyohlala ekhaya nemali yakho. Kodwa ndisumela intando kaThixo. God will continue to support you. Hallelujah. Thank you, Jesus. God will continue to support me. Oh, yes, Lord. I will preach the truth of Jesus Christ. Jesus. Oh, Jesus. Mfundisi, mfundisi Lucy Bizile unemali enkulu. The gospel of Jesus Christ. Without any compromise. Oh, yes, Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Shumayela Hallelujah. Oh, yes, Lord. Ngethanda ngathanda. Hallelujah. Sishumayela izwi. Uma Hallelujah. bethanda ngathanda. Oh, Jesus. Abantu bafihla izinto zabo. Siqhubeke sishumayela. Hallelujah. Silale singahlanga. Sithi kodwa sizawushumayela. Jesus. Abanga siya-appreciate. Uba siye kumyalezo wethu. Oh, yes, Lord. Let us carry our message. I'm preaching the message of Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sisikhuza, sikhuza odlala bantu. Oh, Jesus. Sibona uyadlala. Kodwa amankazana uyawathanda. Hallelujah. Simkhuze. Sithi Hallelujah. mfana wami sizamkhonza. Without wasivumela amanyala kule nto. Oh, yes, Lord. Siyona into amanyala. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, yes, Lord. Oh, Jesus. Uyabona izinto nazo. Funeka ube nazo kodwa ungathengisi ngomphefumulo wakho. Oh. Don't. sell your soul Jesus. to get something in your church. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thatha ibona Nkosi ndincede ke. Ndicela imoto endingazuyithenga ngesitorimende. Ndacela enkosini. Yathi inkosi uyabona cinga ndiyathandaza nani. Yandibonisa umbono wabantu abaninzi. Eyefuna imali. Bekhedamile. Wathi uThixo kum ndisethandaza. Lo mbono ndiwubhekile. Wathi yithi kwaba bantu xina. God is greater than man. Ndaya kwesibini ndatsho ndawufika ngam. Baphakama bonke babe namandla. Wathi jonga ndimkhulu kunale nto uyicela. Oh, Jesus. Gcina le nto ndikunika. Hallelujah. Uyimele. Hallelujah. Ayikho indawo ongazufika. Hallelujah. Wathula. NgoJanuwari wathula. NgoFebruwari wathula. NgoMatshi wathi nam ndalibala. Hayi, uba kukhona into endayicelayo. Hayi. Ndithe ndibheke eCape Town ngoJuni. Jesus. Ndibhuka iflight amatikiti amabini okubuya, lokubuya nokubuya. Ndathi ndilele eThekwini. Ndizovuka ndihambe kusasa. Ebusuku kwangena ikhona. Ethi tata ndicela nje iakhawunti yakho. Oh, Nkosi uJesu. Ndamnika. Wathi esuka ndizofaka ndifuna tata njengoba ndivile ubheke Cape Town. Iqondayo le nto yangoJanuwari. Oh, Nkosi. You are greater than man. Oh, Jesus. Hallelujah. Ndizonimotivate, ndizonikhuthaza. Ndizokhuthaza ibandla elizawubonana noJesu kusasa. Hallelujah. Ibandla elizawubona uYesu. Hallelujah. Ayililwe eli. Ay, Nkosi. Elithi xa lenzela umntu into. Hallelujah. Lifuna uba makabhongoze ngayo. Hallelujah. Limtshintshe indlela ibe yiyo. Hallelujah. Oh, Uthi ibandla elizawubonana noYesu. Ngelithi xa linikela. Lithi sinikela kuye. Jesus. Sinikela kuye. Sinikela kuye. Hallelujah. Lo Hallelujah. akabambi izinto ezisuka kwabo. Hallelujah. Kunikela aba kodwa akakhombozi kwabo. Hallelujah. Uthi xa isamkela le nto. Hallelujah. Athi ndiyabulela. Jesus. Elizalwa nguThixo. Funeke limdisipline umfundisi. Umfundisi funeke alazi ibandla ilo lakhe. Uligcinisiwe. Xa onile umfundisi makangali xa idiscipline. Ibandla alithethe emacaleni ngomfundisi. Iyamqonda. Ihlale phantsi na. Ekuye Nkosi njengoba usoloko usenza kuthi silimala. Ngabe uyenzile le nto? Ndiyenzile. Lilile libandla. Lilile. Elimele nje. Nini? Nkosi uJesu. Elimele. Sulimana isalvation. Uhambe necalling. Jesus. Sulahla isalvation. Suhamba negift. Usindiswe. Nkosi. Salvation is greater than a gift. If you lose a salvation, ungashumayela. Sisiwoko ubheka khona wena. A gift uThixo afuna uyive. I gift of salvation. Jesus. Once usindiso lokulahleke. Lila. Wina. Ufile. Jesus. Ushumayela ngomphini izemba likho. Nkosi uJesu. Uyolimala laba bantu. Hallelujah. Suqhubeka nokulala abafazi babantu man. Jesus. Suqhubeka nokulala amankazana man. Jesus. Sikwenza amanyala uphethe abantu. Hallelujah. Sikwenza amahlazo uphethe abantu. Suqhubeka nokumi. Yeke ndiyathandaza nani. Siyavuma. Siyavuma. Uya kwi-leadership tata. Ndilimele. Limele. Andimazi umkampa ndizombhekela ngubani. Ngizovuma kuwe. Mfundisi. Ngoba abantu abenze le nto sibenza ngolu hlobo. Incwadi kaTimothy wokuqala chapter 5 verse number 19 and 20. Owonileyo. Kungabikho bani uvumayo kuthethwe kakubi ngenkokheli ngaphandle kwamangqina amabini kuya kwamathathu. Xa ithe amathathu avumelana ngento eyenziwe ngumntu makuyiwe ekuhleni akhalinyelwe umntu ekuhleni. Umfundisi makehle ekulideni abantu athathe ibhodi yakhe inyuse ilithi ibandla. Back. Makathathe umkakhe amdibanise nebhodi yakhe elanda amandla akhe ngoba lezi zinto esizakhileyo asivuzwa ngezi zinto. Hallelujah. Siye endaweni ukhona sozisiwa amanxeba. Oh, Nkosi Jesu. Abantu bakudlakaza mani. Hallelujah. Abantu bakhe bakudlakaza. Jesus. Abantu bakhe bakudlakaza. Hallelujah. Abantu bakhe bakulimaza ukumfundisi. Jesus. Ulile nomkakho. Bekubona ukunotha abantu bukathi bakhokhela. Nkosi Jesu. Bekutshola ungekenzi into. Oh. Bekubiza ngamagama ungenzanga nto. Hallelujah. Ushumayele kwaba bantu abakubona ungeyonto. Ume phambi kwabo unyanzelekile. Jesus. Ubathande bethethe kakubi. Jesus. Siyafika ezinye izinto kuwe. Hallelujah. Sikulimaze. Ungaqhubeki mfoka Mangisi ulimele. Ungaqhubeki ulimele. Ungaqhubeki ulimele. Kuzolima. Akekho umuntu ongapholisa wena xa ubiziwe kuvakale kuwe. Kodwa there is a great man, a chief apostle. His name is Jesus. Jesus. Bonke ababiziwe bayoma phezu kwesihlalo sakhe. Kuyoba ngathi kukhulula iibhatyi zethu. Jesus. Kubonakala imivimbo yabazalwane. Hallelujah. Siyoma phambi kwenkosi sinjengenjenge silimele. Jesus. Ithi Nkosi well done. Oh. Anizange ninikezele. Hallelujah. Kukhona ibandla eliyoma nawe mfana amabizo. Njengoba unebandla elikhulu nje kukhona ingcosana eyoma nawe. Oh Jesus. Ithi Nkosi unyamezele. Uthe xa ubethwa zizinto wazithoba wavuma. Kuba khona ikharethi endandifuna ukuyikhupha apha kuwe. Ndavuma ndakunyathela ndathi baba kunyathele. Zange ulwe nabo bambiso. Zange ubakhalale bambiso. Zange ubathuka wabathandazela bekubetha. Thank you, Jesus. Zange wakhupha amazwi okubaqalekisa. Hallelujah. Ndandisemveni kwabo xa bekuqhuba kakubi. Hallelujah. Ayingebo ebenza bakulambise bambiso. Hallelujah. Kodwa waqhubeka ushumayela inyaniso naxa unjalo. Yebo. Uyabuya uJesu madoda. Hallelujah. Uyabuya uYesu. Oh, yes, Lord. Uyabuya uYesu. Thank you, Jesus. Uyabuya uYesu. Hallelujah. Lungisa indaba yakho na. Oh, yes, Lord. Ufika undawoni. Oh, Jesus. Hallelujah. Asibeke inyawo sithandaze. Thank you, Jesus. Asibeke inyawo sithandaze. Hallelujah. Abasandala bakha. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Abasandala bakha. Thank you, Jesus. Uyabuya unyana womntu. Akhona amakholwa asinqabileyo. Asinqabele inkosi uYesu. Akhona amakholwa asinqabileyo. Asinqabele inkosi yamakhosi. Let us pray sonke sithandaze. Vula umlomo uthandaze enkosini. We give all the glory. We magnify your name. Akekho njengawe. Akekho ofana nawe. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Sibongile Nkosi. Sibongile libo lethu. Sibongile ulula phakade. Sibongile wena sasezulwini. Sibongile wena Thixo wenkazimulo. Oh, yes, Lord. We need you, Jehovah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Nkosi uJesu. Oh, yes, Lord. Nkosi uJesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Busisa inceku yakho. Thank you, Jesus. Awuse Baba ubambiso nomkakho. Ubengekhona. Ndilimele, Oh, yes, Lord. ndilimele. Thank you, Jesus. Ube mde lo nyaka. Kodwa ngale appreciation kamfundisi ubambiso. Isana noJesu. Bungekafiki ubusuku. Ozothandaza mfo kaMdludlu. Ozobishop yamnyaka womuzali ubambiso. Uzokufuna sibambe lo kabambiso bomkhakha. Oh, yes, Lord. Le nto sizawuyenza kwaba izotransferwa kuni njengebandla elihanda lo mfuzalwane. Abefundisi belula izandla, asihambeni maqhawe, masihambeni thina siliziwe. Iyabuya inkosi esinqashiwe, uyabuya osibizileyo. Masingabisatyhafa amaqhawe namaqhawekazi. Let us preach the gospel of Jesus Christ. Asilishumayele. Lula izandla zakho wena uthi, "Nkosi, ndiyabuya, ndiyabuya Nkosi, ndincede, lungisa impilo yam yokukholwa." Ufanije sesiyathandaza, sesiyathandaza. Ngicela umthandazo othi, "Nkosi uJesu, namhlanje mini ndiyalibonga izwi lakho elindifumene ndingekafi. Nkosi uJesu, wena olanda futhi emkhondweni, ndiyabonga ulandwa nguwe, umphefumlo wami usekulo mzimba khona ukuze ndisinde ngenxa yegazi lakho. Ndiyavuma Jesu, nje ndalimala ebudeni bendlela, kodwa njengonyana wolahleko ndibuyele ekhaya. Ola mzali wami, ndihlanze ngegazi, undibuyisele ebudlelwaneni ngegama likaJesu." Awuthandaza. Phakathi uNkulunkulu onamandla. Hey, inyanga.